Abih bang met wa ih ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi mơthưr kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh lĕ ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, kơ tơlơi rŭng truh tơ ñu. Anŭn kơmơi kiăng mơdung anai Jrai New Free anai, mă mông anai jing lơ 12, 13 laih met wa. Kâo khăp pap abih bang tơ ih sem lăng hăng tơlơi pơhing, kơmơi mơdah đa lĕ djăp, đa ñu mơdjăp ôh. Anŭn hrơi anai, kuah anai hmâo 10 mông anai, kơmơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr đĭ kơ bruă yua dah lu mơnuih ka ƀu thâo ôh kơ bruă Yuan yua chiến lược kơ bruă Tổng thống Mỹ ñu kra mơnuih người Việt dŏ anih čar Mỹ. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih ñu lĕ lŏn čar ƀơi. Ñu rai ñu sơpăk lĕ lŏn čar kơ ñu anŭn. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ñu kra hơdră ngă mơneč anai Yuan yua xử lý về tình huống. Tơlơi brơi sụp đổ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hlơi ñu mă, djơ̆ mơ̆ ñu mă mơnuih Mỹ, djơ̆ mơ̆ ñu mă mơnuih Prăng, ƀu djơ̆ ñu mă người Việt với người Việt. Anŭn kah ñu dưi gai lĕ dưi pơkra hơdră kơ bruă kơ tơlơi Đảng Cộng sản anai. Tơdah ñu ƀu mă ôh mơnuih tăng Yuan kơ ñu pô. Anai ñu tơlơi anai yơh arăng yap mơnuih ñu lĕ kơ ta mơnuih xâm lược. Kơ ñu, ñu yua, kơ lŏn mơnuih kơ ñu ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai abih bang bruă ñu ngă anai lĕ ñu yua chiến thuật ñu anai lĕ ta ƀuh. Mơneč hai biă mă. Djơ̆ hăng tơlơi phiăn, kơ tơlơi phiăn mơnuih. Mơ̆ng anŭn lĕ sơkai hông kâo. Ñu nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă tơlơi ñu pơhiăp. Ñu pơhiăp ŭn tŭ hŏk ăt, tơlơi hiam klă, tơlơi gum gôp, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, tơlơi đĭ pơhiăp. Hiư̆m pă ñu lĕ mơ̆ng anŭn. Brơi lui hĭ kơ tơlơi pơneč pơrŏh mơ̆ng hlâo truh anai lĕ rơmông anai tăm truh tơlơi pơjĕ pơkăm kơ lĕ jing ayŏng adơi hăng amĭ ama đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi pơkra brơi dăng ta pô. Sang anŏ ta pô pơkra dăng ta pô. Ih ƀuh. Yua kơ ñu lĕ tui anŭn, đưm đă ră hlâo hmâo laih. Ƀing Yuan Nam, iâu Mỹ, trŭn blah Yuan Bắc. Ih ƀuh. Dua boh ayŏng adơi, Bắc hăng Nam jing ayŏng adơi đôč. Hăng amĭ ama đôč tơ ñu, Yuan Bắc Yuan Nam. Samơ̆ ñu nao hăng tơlơi iâu Mỹ, pơblah hiư̆m pă ană ƀôn sang djai lu dŭm rơbăn, dŭm rơbâo, dŭm rơtuh kơ mơnuih. Djai. Yua kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai hiư̆m pă ta ƀuh, mă thŭn 75. Hlâo kơ anŭn lĕ trŭn thŭn 75 hiư̆m pă. Phrâo anai ñu pơkăm kơ lĕ ñu yua brơi. Yua anŭn kâo rơwang pơkiaŏ hĭ, mă mơ̆ng tơlơi rŭng anŭn hiư̆m pă. Mỹ ñu ƀuh laih kơ tơlơi anŭn ñu ký hiệp ước tại Paris, ană ƀôn sang Ukraina anŭn lĕ jing soh tơlơi phiăn ñu rút quân. Thŭn 75. Anŭn anai cộng sản ñu hŏk ăt ñu lĕ ñu chiến thắng, ƀu djơ̆ chiến thắng ôh, ñu hmâo tơlơi chiến thắng ôh. Huă arăng kêu gọi mơ̆ng nước Mỹ ký pă Nha Trang dih hă, ký pă ƀơi anih Thụy Sĩ dih. Lĕ ƀơi Hà Nội tam tañ tam biă thả bom. Plĕ pơtuh. 12 hrơi. Ƀơi anŭn. Dua hrơi dơ̆ng. Djel abih yơh. Gah anih. Samơ̆. Samơ̆ hlâo arăng kêu gọi yom thưr hĭ. Ñu ký hĭ. Ƀơi anih Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Kơ tơlơi luật nhân quyền anai. Luật anai ñu yua xâm lược. Anŭn yơh, Mỹ rút quân. Anŭn Mỹ rút quân lĕ hiư̆m pă, dŭm ngă tơhan ngụy, ngăn ngụy, Mỹ đưm đơi lĕ, dŭm ƀing ngă tơhan Mỹ anŭn, Mỹ iâu định cư, čar tơ ñu. Anŭn dŏ pơdih hăng anŭn dŏ mơ̆ng thŭn 75 anai hiư̆m pă. Truh 2025 anai, ƀuh yơh. Hiư̆m tổng thống Trump ñu lĕ, tổng thống Trump lĕ ñu lĕ, di cư quá thời hạn. Gơ̆t ñu ngă anŭn, ƀôdah ñu thâo laih hơdră ñu kiăng ñu lĕ mă, ñu kiăng mă ƀing anai tăm yơh ƀrô, brơi păt lĕ lŏn čar ñu tui hiư̆m pă ñu mă sơkai hông kâo anai. Hông kâo anai lĕ jing ling kơhan Mỹ tŏng ten. Sung ta. Người Việt đây. Mă hông kâo anai mơ̆. Păt lĕ anih lŏn čar Việt Nam kiăng hòa giải. Dua ayŏng adơi anai. Anŭn anai hŭt tơlơi. Pap ñu. Anŭn tơlơi hông kâo anai lĕ abih bang bruă ñu lĕ. Ayŏng adơi ta pô, ta pô kơna dăng ta pô. Pơmơak lĕ pơjĕ pơčŭk hĭ hăng tơlơi đĭ pia, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ană ƀôn sang, tơlơi hơdip ană tring ƀôn sang ta tơnap sui lĕ. Ta anăm brơi ôh arăng pơkra pơkơ ta. Hlâo dih ƀuh ñu pơkra mơ̆ng djai ană ƀôn sang. Anŭn ră anai hiư̆m pă, kơnơ̆ng dua pô ayŏng adơi anai kơnơ̆ng pơmơak anai đôč. Anŭn kơ mơi hmâo sa video yang ƀôn sang, hmư̆ tơlơi Hùng Cao ñu hiăp hăng ñu nao pơ anih lŏn čar Việt Nam. Ñu yua anai Hùng Cao trở về Việt Nam. Ông Hùng Cao tuyên bố cộng sản thật ñu yua vĩ đại. Muốn ñu yua làm bạn, ih ƀuh yơh. Akŏ tiêu đề, akŏ ñu čih, Yuan pia tiêu đề. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ kơ tơlơi Huy Vũ, ông Huy tơña kơ ñu. Kơ bruă hiư̆m pă ƀơi ih nao păk lĕ lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă chính phủ Việt Nam lĕ. Anŭn yơh mơi brơi sem lăng video ƀơi tlôn anai. Em rồi. Làm cộng sản là communism, là cũng là Marxism, là socialism, hoặc là equity. Equity á, giờ là giống như họ nói là equal outcome chứ không phải là equal beginning. Là nghĩa là nó muốn là ai cũng sống giống nhau á, bằng nhau nha. Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đến với video tiếp theo của kênh Tầm Nhìn Chiến Lược. Vâng, kính thưa quý vị, anh em ơi, top tìm kiếm hôm nay là cú quay xe vĩ đại của ông Hùng Cao, vị sĩ quan hải quân Mỹ gốc Việt, từng hô hào chống cộng tới giọt máu cuối cùng, nhưng nay lại đường hoàng bắt tay với Việt Nam, tươi cười chụp hình trong phái đoàn Bộ trưởng Bộ Chiến tranh Mỹ sang Hà Nội. Một câu chuyện mà nói theo ngôn ngữ dân mạng là cú bẻ lái gắt đến nỗi bánh xe kêu cháy khét. Hồi năm 2024, ông Hùng Cao từng là ngôi sao sáng của Đảng Cộng hòa Mỹ. Trên sân khấu rực đèn, ông vỗ bàn cộc cộc ba phát hùng hồn, rồi kể câu chuyện gia đình bị bắt giữa đêm ở Việt Nam năm xưa, chạy trốn khỏi Cộng sản, đi tìm tự do ở Mỹ. Ông còn tuyên bố dõng dạc rằng: "Tôi đã xem bộ phim này một lần rồi và tôi sẽ không để nó chiếu lại lần nữa", tức là ám chỉ nước Mỹ dưới thời dân chủ đang hóa cộng sản. Nghe như phim Hollywood ấy, vậy mà chỉ chưa đầy một năm sau, người hùng chống cộng ấy lại đứng giữa Hà Nội, bắt tay với Tổng Bí thư Tô Lâm, Chủ tịch nước Lương Cường, gặp Đại tướng Phan Văn Giang, nở nụ cười thân thiện như gặp lại bạn cũ, không còn ba tiếng cộc cộc cộc, không còn lời cảnh báo cộng sản nguy hiểm, mà thay vào đó là câu nói nhẹ như gió: "Mỹ và Việt Nam gần biển, nên mình cần giúp nhau để buôn bán nó an toàn hơn." Anh em nghe mà ngẩn ngơ. Nhiều người cười ra nước mắt, đúng kiểu từ đập bàn sang bắt tay, một vòng cung trọn vẹn của lịch sử. Nếu nhìn bề mặt thì đúng là cú quay xe đột ngột, nhưng nếu ta soi kỹ bằng con mắt chính trị thì đây lại là một màn hòa giải tinh tế giữa hai thế giới, giữa quá khứ và hiện tại, giữa thù hận và hợp tác. Ông Hùng Cao, một người tị nạn gốc Việt, từng mang trong lòng ký ức cay đắng của chiến tranh, nhưng khi trở thành một phần của bộ máy chính trị Mỹ, ông hiểu rằng thời đại đã thay đổi. Nước Mỹ không còn đủ sức dạy ai dân chủ bằng bom đạn nữa, và Việt Nam bây giờ không còn là nạn nhân, mà là đối tác chiến lược toàn diện. Cho nên, dù ông Hùng có muốn chống cộng cũng khó, vì cấp trên của ông, Bộ trưởng Bộ Chiến tranh Mỹ, đang ký hợp tác với chính phủ Việt Nam. Thế nên khi phóng viên hỏi, "Chuyến đi này có ý nghĩa gì thưa ông?", Hùng chỉ cười hiền. Anh không biết là anh có thể cho biết là cái ý nghĩa của cái chuyến đi này là như thế nào không thưa anh? Thì tại vì hai nước Mỹ và nước Việt Nam là gần biển nên mình cần giúp nhau để làm cái Ih ƀuh tơlơi yit lĕ, abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi pơhiăp phóng viên lĕ dơ̆ng ƀơi anăp arăng tơña kơ ñu lĕ. Mi lĕ kiăng hăng tơlơi jĕ giăm tơlơi wih ƀơ̆ng, lĕ dơ̆ng hăng tơlơi đĭ kyar ruč. Yua anŭn ta ƀuh ñu tơlơi ñu pơhiăp lĕ ñu kăn gang kơ dih gang kơ anai ôh, tơlơi ñu pơhiăp lĕ pơhiăp nao hướng kơ Việt Nam kiăng ñu yua lĕ lŏng Đảng Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ lŏng lĕ, ñu mă pran jua, ƀu djơ̆ ñu mă pran jua kiăng kơ tơlơi mthưr kơ tơlơi blah ngă ôh. Ñu nao kiăng hòa giải hăng tơlơi ayŏng adơi đôč. Pơ tơdah Cộng sản lĕ, ñu ƀu ôh kơ bruă sơkai Hùng Cao. Hiư̆m pă, hơdră Tổng thống Mỹ ñu hmâo chiến lược. Ñu lĕ Mỹ sẽ trở lại Việt Nam lần thứ hai. Yua anŭn ñu brơi trŭn sơkai Hùng Cao anai hlâo. Anŭn ta ƀuh lĕ, ta lĕ Mi lĕ mlŭk, ta lĕ Mi ƀu thâo pô. Ƀu djơ̆ Mi mlŭk, Mi ƀu thâo pô. Mi ñu hmâo mơneč hơdră lu pơmă. Mơ̆ng thế giới anai lĕ rơka ƀu hạt nhân ñu hmâo hlâo lĕ. Mơ̆ng thế giới anai rơka ƀu thâo đĭ vũ trụ ñu đĭ lĕ. Pô lŏn. Yua hiư̆m ƀai ta ƀuh abih bang bruă ñu ngă lĕ hlâo ñu kiăng ngă. Mô tô ñu dŏ kơ kăm mơnuih Mi. Dŏ čar Mi dih ñu soh. Pơdjai mơnuih ƀôdah tlĕ dăp. Ƀu djơ̆ ôh. Pô tlĕ dăp ñu nao mă hơnai hmâo. Ñu ĕp kơdrăl hơdră ñu. Ƀơ̆ng kah ñu tui mă. Kơ anŭn tơlơi phiăn Mi. Yua anŭn hơnai mơ̆ng thế giới hơnai arăng huĭ nhất. Huĭ pơmă hơnai arăng kơ čar Mi. Bất cứ čar pơkŏn ƀu huĭ, đặc biệt čar Mi arăng huĭ. Yua hơget ñu hmâo chiến thuật, chiến lược kơ ñu arăng ƀu hmâo tui thâo ôh či. Ñu mem djeo samơ̆ abih bang bruă ñu nao mơ̆ng tơlơi kơ̆ng răn tơlơi ñu luč lŏn čar. Pô hlơi kiăng pơkơdơ̆ng. Anŭn tơ ƀuh sơkai Hùng Cao anai ñu nao hiư̆m pă chiến thuật tổng thống Donald Trump đề ra pơ ñu kơ ñu nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Biă mă ñu Hùng Cao anai lĕ ƀu khĭn klĕ Việt Nam ôh. Ñu lĕ mơnuih chống cộng. Ñu lĕ mơnuih tị nạn. Anŭn yơh. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu quân lính của Mỹ. Lĕ tơ̆ng prong, ngă prong prong tăm yơh. Ta ƀuh kơ tơlơi ta dah ta lăng anŭn. Ñu ƀu khĭn nao bưp ƀing Tô Lâm. Ñu kăn phương pháp bưp, khĭn bưp ôh. Ñu iâu Hương Giang. Anŭn yơh. Yua kơ ñu dưi bưp ƀing cao cấp, ƀing cấp cao kơ đảng, chủ chốt kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Yua hiư̆m pă lĕ, ñu hmâo hơdră kơ ñu lĕ. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plei pla khul ƀôn sang ta kơsem lăng đơ hơdră mơ̆ng anai anăp kơ tơlơi rŭng truh kơ Yuan. Laih dơ̆ng hăng chiến thuật tổng thống Donald Trump pơrăm bruă kiăng mơnuih người Việt păk kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Dua boh djuai ania ƀing tăng Yuan kơ ñu pô brơi pơmŭt klĕ, laih dơ̆ng tui lui hĭ đảng Cộng sản, laih dơ̆ng tĭ piat hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng.